officials para tinda panagyaman. Tumakder tayo kat intay magipaset ti kanta pang lukat. Tak-tak-tay ngarut kinaimbag na wenin tayami ikanta. Agbiag ka o Kristo ngariti kapiyan. Agbiag ti ako ngarit langit ken daga. Itan og daka itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Umamet ken ka. Iraman tayo pay ti special intention tayo ti Dajed ken Benita dagiti biktima ti kalamidad ita nga tawen sapay kumatamari nada ti kaadda ni Apo Dios iti din nada. Kakabsat kas pagyaman tayo iti Dios kas may maysa nga ili, agtalik tayo, ti bileg, ken panangiturong na kada tayo. Adda inted na kada tayo asirib, adda inted na kada tayo nga pigsa, nga agserbi kada iti tattao na, nga agtalik tay latta, iti panangidalan, ken tulong na. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santon ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tay ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi, ken managayat. Itinapakumbabaan nakem kuna tayo, agkon pesara, iti Diyos sa manakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay, iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria, agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo mga
asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. When Apo mga asika. Kumararag tayo. O Diyos kat Ama apagubbugan dagiti amin a parabor, ipaduyak-yak mi asika ti paggapuan ti amin a kukwami ken kinaaddami. Isuro na kam kadi amang bigbig ti mangnibinibi a kinamanang nga asim, ket tulungan na kami tapno iti napasnek a puso ay ayatenda ka iti amin a pigsami. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso a makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na adaw iti libro ni Propeta Malakias. Makasugat ti panagsasauyo kanyak, kuna ti Apo. Ngem kunayo, anya ti sinasaumi maipapanken ka? Kinunayo, awan mamaay ti panagserbi iti Diyos, awan ti magungunami iti panagtungpalmi iti bagana, wenno ti panangipakita mi iti Apo ang manakabalin amin, apagbabawyan mi dagiti inaramid mi. Kas makita mi, dagiti natangsit at tao tinaragsak, saan laeng arumang ay dagiti agar-aramid iti dakes, ngem suuten da pa iti anos ti Diyos, kadagiti dakes nga aramid da, ket saan da amaan ano. Nagsasarita dagiti tattao nga agbuteng iti Diyos. Dimngeg ti Apo ket impangag na ida. Iti sangwanan na, naisurat iti maysa a libro, ti pakalaglagipan dagiti agbuteng ken agdayaw iti Apo. Agbalindan to at tattaok, kuna ti Apo ang manakabalin amin. Inton aldaw nga aggunayak, kukwak to ida. Kaasyak to ida, akas ti panangaasi ti Ama, iti anak ngagserserbi ken kuana. Makitan to manen dagiti tattaok ti pagidyatan, ti mapasamak iti tao analinteg, ken ti managdakdakes. Teg-serbi kanya ken ti saan. Kitaen yu, umayen ti aldaw a panakauram dagiti amin anatangsit, ken managdakdakes at tattao. Iti daytang aldaw, mauram danto akasla arutang, ket pulos nga awan to ti mabati kadakwada. Ngem kada kayo nga agtungpal kanyak, kaslan to init alumgak ti panakabalin ko, amang isalakan amang yeg iti panakapaimbag akas iti rayos ti init. Ti sao ti Apo. Salmo responsorio pagsungbat tayo. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Nagasat ti tao adi maipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes. Adi mang tulad iti arami dagiti managbasbasol. Kendi makikapon kadagiti mangrabrabak iti Dios. Pagragsakan na kedi abasbasaen ken utuben. Tilingteg ti Apo ti aldaw ken iti rabii. Asa ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Mayarig iti kayo ana imula iti igid ti waig. Kanayon analangto dagiti bulong na, kinagbunga iti tiyempo na. Agbalegi ti amin nga aramiden na. Nagasa ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Saan akasta dagiti managdakdakes?
Kasta dala taep amay tayab no agangin. Tatarabayan ti Apo dagiti nalimteg. Ngem pukawen na ti agnanayon dagiti managdakdakes. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Kada kami, sinawag ka't pampanunod mi. Ikatemet, idwa-dwa mi, sisasagana kamadunge. Intay amin, ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin, ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti ban na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na kas pangarigan iti tenga ti rabii napantimay sa kada kayo iti balay ti may sa agayem na ket kunana gayem pabuludan nakman iti tallo at tinapay dimmagas ti may sa agayem ko iti panagbiyahe na ket awan apulos ti ipakan ko ken kuana kas pangarigan ti insungbat ti adda iti balay di nakringringguren nakarikepen ti ridaw ket nakaidda kamin kadagiti anak ko. Diyak mabalinan ti bumangon amang tedken ka ti uray anya. Anya nga ruden ibagak kada kayo numan pay aggayem kayo saan to a bumangon amang tedken ka iti tinapay. Ngem gapo ta di mo isardeng ti agdawat bumangon to amang tedken ka iti amin a masapul mo. Ibagak kada kayo agdawat kayo ket maikkan kayto agsapul kayo ket makabirok kayto. Agtugtog kayo, kahit mailukat to ti ruangan kada kayo. Tati amin nga agdawat maikkan, ti agsapol makabirok, ti agtugtog mailukat to ti ruangan. Si asino kada kayo nga amma, ti mangted ti ulag ti anak na no dumawat iti ikan. When no ikkan na aya ti manggagama no dumawat iti itlog. No da kayo idinto tadakes kayo, ammuyo ti mangted iti naimbag kadagiti anak yo. Dinto ket ad-addan ti panangted ti Ama sa dilangit ti Espiritu Santo kadagiti agdawat ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good morning. Umuna ka congratulations kadagitay nya pangawag nga rod kanyayo napili. Hamutin nga agpapili. Congratulations ka dagitay nag-file. Oh, nadakdak sa mo lati nag-file. Wala, congratulations. Unopposed candidacy kadagitay admin. Adamo ibagbaga na adijay no admin kata unopposed. Hanyo kung kunak nga rod kadagitay sa sanggon yan tatay ka hanyo mo lapan inggawid iya agdan dagitay umay ag-file ko na hamot apo da kanu makasangsangit bakat da lumaban amay sa ka isuna manag dati may sa da kanu makasangsangit ta baka ag-file dati kabubuteng na no unopposed candidacy nag-convention ko na yun nag-convention kayo. Napatig namin yung convention, dahil tati awan tida do mga ilay, yung convention, di mo diya katingitingan yun no medyo mayat diya record, iso ti isa rek, no medyo madihan, dado makandar arami din. At dagod na namat diya, taapaya makita mo no adamot lat tabo, kaya na nga sa un adda boses dagiti tattao, ma-evaluate naman from the people niya. Ajay. Although sa balin to nga saritaan nandiyan pa nagpipila ti kandidatura. No unopposed candidacy on my part, there's something at ibagbaga na mo't adijay. Tanong na umad ang magking kan, uray nga tamo no kasano ka powerful mo, maikat ka iti pesto, kinhanda ka kayat. Nung kunada ka agpile man ni Rufo, no kunada ka medyo mayat pros na. Kanukas jeti na pasamak, I think and I believe, congratulations magkada kayo niya.
Limawag tarupa na gito, nakarupangot, idi na minsan. Agdandanag da. Ano, kasi tinapasamak, congratulations. Apa yang, it's good ta, in nangawag kayo ti misa. Apa yang amin? Ti prinsipyo itibiyag. Me, I am not a politician. Ado ti gagayam ko a politician. Ngam ko nakadakwada, hanggang agkampanya, no di katataom ka para itimasa. Alaan da ka, haan? Ure agtambli-tambling kang agkampanya, makalusot ka man maminsan, mamindwa, no di pusom ka haan nga para iti tattao, no di pusom ka haan nga para kadagiti na baba, madintulat ta. At dagarod ijay ayan mi, amoy di sityo mi ngamin, ubog ijay kilikili ti bantay, sityo kami. Awang hangkam nga naka-attach ijay main nga barangay. Kena lumablaban kam tim adda bukod mi piyesta, kababasitan nga piyesta ngam kararagsakan ata sumala amin nga nabartek basta daribon na gumatang tiribon nga sagdudwagas at oray may itubtublak ijay bastahan nga manggulo kaya mi mo tadakdakkel di kitaan mi. Agpiyas-piyesta kami, agay-ayam kami, lumablabang kam ti barbarangay ti basketball ngam sityo kami. Basit ti pagpilyan, babasit kami. Kano interzone ayan mi idi, nanipod pa yung marangrugi ang agbas-basketball, handa kam kayat nga pa pag-championan, handa kam kayat nga pa pangabaken. Taapa ya, siyempre, sit-sityo kayo, alangan nga mga bak kayo, gapot babatik kami, kasto'y aramidan tayo. Idependan ton di silaw nung mababak na, di ka nung maidap di silaw, inton bigat nga aglokatan. Amin nga ripere, pitok kalaban mo, kung kunamin to dyayan, sumanong o kamin to dyayan. Pagamuan, di jay mangman-manihar data nga basketball, kada dagitay referee ijay pagamuan imayayan may apaya ay nakapila ti kinakagawad amoy ti plataporma na di ayan may bagana kano di may nga ubing apaya ibutos tay kano ni kwa Jimwell apaya tapag championan na tayo kano ti basketball sa lawasaw manungatawan nga inkoskospil na kami idi pa nagkakandidato samo ibaga data anya ka nga rodmat. Ape awan utak da dagita nga tattao addamet oray no awan adadal da. Kabayatan ti mano nga tawon nga pa nagbibiyag mo, inkoskospil mo, idi pa nagkakandidato adda ka. Maalayo di puntos na. Oy, sasanggunyan ko natay latan na. Maalayo di puntos na. Haan kala don't do this just because of the election. Dapat tao kayo, isuti kayat ko nga ibaga ka na kayo. Don't frustrate those people who trusted you. Tinalik na kayo nga datan, haan nyo nga upayon ida, anyo ti kayat na nga saon, haan nyo lang nga ar-aramiden dayta, gaputa kandidato kayo. Ar-aramiden nyo kumadagitoy, gaputa isuti katatao tayo. At damat pagkapsutan tayo, ta normal nga rod. Ngam ar-aramidan tayo kung ilaksid yun di kinakan kandidato, kina-official yun. Aramidak dahil tiga po daakam ko, wrong. Aramidak dahil tiga po iso ti pusok, iso di makelak tinasaya at akatatao. Dahil ti ipanamnamayo kada kayo. Dahil naikang kayo iti gundaway manan nga agtakam, agserbi. At kung natay nga root idin ka, go beyond justice, haan? Haan lang nga po ta hostisya, nga po ta nangabak kayo, iso ti pagbalinan nyo, akatatao, yung orang agkam-kampanya, ammo ti tao, mari na ti tao, dayta. Malaksid no ijikas yun to no pa nag-eleksyon ka. At nansa mo nakasagana at ipajikas na nakapundon ka. Mano masapol mo, niya jikas number mo, ang kita nyo, high-tech, launay, ti pa nagkukatatan, handa ka matiliwan nga mapanag. Agiwarwaras, ti kwartan ta, nakajikas ka noon, anya laki din. Ure hanggang agjik-jikas, no, ti katataom ka makamasa, kayat da ka. Although, kunata yun nga, kayat da kayon niya, kayat da kayon, taawang garudan, anupos ngarudan, kinakonbensyonan, kunana day dya, kahit nga saan, nakitan da kitay medyo mabalin. Nung tataga po ta na maikang kayo man ng tigundaway, manungatawan day tanga term, haan ka di nga because of politics. Haan kay nga mapan makikakaaro ba nga makiininom ka po ta, agpunpundo ka kaadapay second term ko. Anya mo data nga. Haan, mapang ka makilangan, agtutubo, nataengan, babakit, lalakay. Isungarod ti katataom. It's not because of the second term, in the next term, in the next election. Haan. Haan ka nga naragsak.
Ipapuso yo ti agserbi. Haan nyo nga upayan, dagiti tattao nga nagtalag kada kayo. Although oray duduwan to mga ibutos kada kayo, nangabak kay latamutan oray bagbagi yun to natawang garod kalaban nyo. Ngam diya, haan nyo nga upayan ida. Haan nyo nga aramidin dagitoy because of election. Nalawag. Amok nga kaguradak after this. Di kung kuno niya po pakading. Iso nga di may isang tubay tuyo ka nakalista. Dapat nagmayat di ayan may, apo, nagiwaras ti. Nagiwaras ti sagsasanga salop nga bagas. Di mo no kas ano pa ng bawi na idinaabak. Nga nangabak. Sa mo lagi warasin idi eleksyonan niya ka. Hello, adda utek ti tao. Adda feeling ti tao. Nagpintas na ti ebanghelyo tayo. Anya ti kunana, no, umay agtuktok ti rabii. Hanan kaya ti rumwar, apaya nakaiddadan. Ngam gapot kulitan di gayam na, mapanlata. Kasla ti ibagbaga na di persistence in praying, kasla kung pa nagtuktok ni Apo Diyos. Ngam timot ibaliktadon tayo, datay nga nakatugaw, datay yung public servant, public image tayo nga ron. Haan laka di nga kasla tayo, bimangon gapot makulitan, haan tayo laka di nga bumangon, agapot makulitan tayo. Bumangon tayo nga mangted, ngamin, feeling tayo, obligasyon tayo, ti tumulong. Although nagrigat mo, ati sasaadan na gito yung nga agturay, di mat? At damay sa nga ili. Kapilitan ang agswitik kano kasjay, apaya. Amin nga agkasar, ninong manipod mayor, aging gana ti tanod. Dagi di sanggun yan, ka nagdakkel nga ili, dagi di sa sanggun yan, piman, gapot ang mabainda nga hanto nga maibutosan, umay da agpaspasopli, ijay opisina, supliyam mampay, apaya, kinuupat ta agkasar, kanino nga kami, iwaras-waras na mo ta sa agbabain ti piman, ata, masutsutan mo agasam ta mano, agkasar mo ta mesa nga bulan, ijay, kaninong amin nga sanggun yan. Iso ti bagbaga ti simbaan, haan nyo nga abuson, da kita nakatugaw, no fix data allowance da, sa mo kinisayan. Kana ilawan nat nang iror tilugan na pangalaan na pagtinag na nga ro din to ag suitek. Apay kapoy. Di jahan, iso ti kung kunami ti tattao, maabuso. Uray siya as a priest. Because ay public image, uga po ta duma dagitay makangkang nagtikwan, nagadumot ti agpatulong. Makita mo di agpatulong kawis ishaan nga worth it nga tulungan apaya. Abuswon da ka. Da kayo, abuswon da kayo. Dandan inal daw, natay nilulang na, natay niapong na, natay di anak na, agkara patay matlan amanan, agkara death certificate matla umay na idaw-daw, apay nagadumot ti inang maun. Abuswanda, wis isaan. Ikatan di nga sistema, dagiti tattao nga ti bagbag ti awareness ka, no, haan kay nga umas-asa kadakwada, no adda voluntary nga tulong good. Ngamhan nyo obligasyon, apaya, isuda ti kakaasi. Mari na yun to, da kay nga agdadamo, mari na yun, da kay nga nakapadas, nari na yun. Nga abusun da kayo laeng, generosity yun no daduma, maabuso mo laeng. Kaya you have to stand and you have to educate our people, nga haan nga kasdi gamin ti agtaray dito'y lubong tayo. Kitataga po ta, kunayo nga hantay mo mailibakan na kay mati agtugawon, iso tay kung kunak, haang kadi nga because of politics. Maikadwa, kala dito yung natuktok nga ibanghelyo, haang kailangan ang bumangon gapota, you felt being obliged haang kuma, gapota iso ti puso yo. Ibiyag yo, ginormal akatatao yo, di kinasaya at ti puso ipari na yo kadagiti tattao, ilaksid yo day takamkampan niya itilubong yo. Ngam no amin nga inted mo, ultimo sa nga pulo nga rambutan ka ilis-listam. Ay, Diyos ko. Haang kang agbalin nga hero ti Salcedo. Haang kayo nga hero dito ti Salcedo. Dapat kung makamari na dalata, gapo tao na kayo ni Kristo. Amuyo kakabsat, ado ti temptasyon na ti agbalin nga leader. Da kami, da kayo, ado ti temptation na ti agbalin a leader. Ado ti sulisog na, ado ti maited kanyam nga gundaway, tapno madadael na di moralidad mo, tapno madadael na di katataom. No once nga nagtugaw katan, ado ti temptasyon na. Haan lang nga, kwarta, no. Adan tanton ti power, pride, adan to di selfishness. Bumaba na nga mutan. No once nga di tinagturongan na di katataom mo, mangrugi ka nga napukawin.
And you pray. Apo gararag tayo, nagado nga simbaan dito'y Del Pilar, nagado nga simbaan dito'y Salcedo. Anyaman nga kameng kayo, agkararag kayo, apaya, nagado narigat ti agserbi. Narigat ti agserbi. Nagpintas dato'y salmo responsoryo, nagasat ti tao at ti apo ti pagtalkan na. Imulay ti panunod na dita, uray sa dindo nga ang gulat ipapapanan tayo, nagasat ti tao at ti apo ti pagtalkan na. Don't believe in your money. Don't believe in your position. Don't believe in your education. Don't believe in your talent. Inted na amin dayta. Ngatom ti pamatim, mamati ka kinapo Diyos ta iso nang itid king ka dayta. Ngamno ko namong ka, napadasa mo, basti tinagsanggon yan, wano nagtano din, wano kang ipagarup mong ka si kamot ti kan. No. Da kayo nga kakadwa da dito yung munisipyo, da kayo dito eh. Da kayo nga tattao da. Tulungan nyo ida. Tulungan nyo ida. Nagmayat ano politician ka, ag-birthday ka kanay, may sa ababoy dita. Nakita mo taga Salcedo nga man nagisupot, aywan. Anya mo tiinted mo kanya na. Hindi kayo nga tattao ti Salcedo ko ma. Ag-birthday ko ma, dahil may sa kanya da, sinuman kadakwada. Yes, nagmayat agpakan right, mapantay amin. It's our joy. Tapno marinada mo di kinalider da nga nasaya at nga data nga mga sikit kadakwada, anya mo ti maitulong mo kanya da. Nagka-birthday da. Oh! Nawan? Baliktad din tayo, di pusot eto, sumaya at tiili tayo, haan laang nga tayo, isuda pang namnamaan tayo, anya mo, ne, ikarkararagan da ka, ne, para, rinod da kwartada mo ka, ne, pagpa-cutex mong tumat. Anya mo tinaitulong yung kanya da idisuda mo. As a person, they need us. Dagito nga leader tayo, kasapulan da tayo mo. Haan laka di ang nga tayo, be. Ay, apo, makikita nga kasi ka. Happy birthday, apo, sanggo niya, ne, agpangal daw kan, rawot, di ka pailagay, blood. Kinagsaya at mga ibagam, apo sanggon niya, happy birthday na, nagarami dak ti pickles, na healthy nga ka na. Tapno, kasapulan da tayo mat. Da kayong adda dito, taga-munisipyo, da tayo mga iturturong da, kasapulan da tayo mat. Haan lang nga isuda. Tanong nga minuti, daduma, nagmadi nga image, nangrunad ta, daduma nga ili once ka nagtugawan, tila makitkita ti tao, anya mo ti maitid mo no pandemya. Anya mo ti maitid mo kada kami. Di no daduma kada tayo nga tattao, balbalyan tayo madjetaray ti panunot. Kasi siyempre, awam mo awatin nang ta na iwaras na mo aminan. Imbes nga para sa katirang tayo, mudtuya, bulsanan at dinawa iyo mat. The same. Oray no, isahan lang nga isuda. It's good tadadtadan nga agtugaw. Kasapulan tayo ida, and they need us also. In return, tulungan nyo mat ida, you pray for them, ipakita tayo mat respeto kada ayat kada kwada, no anya mo dagiti kasapulan da, as ordinary people, hanlaan ka po ta, politician, leader kada ka, no. Isubliyo, di ko nakarkultura dito, napigsapay laang ti panaga-auntie, panaga-uncle, panagkakabagyan, ibiyag tayo day jay. Isubli tayo day jay. Ala kita taga po ta, dakay di kasasapaan nga, Thanksgiving, tawan sakit ti ulon, awang mga tati agkampanyan, awang mga ibaga platapormanan at anya ti plataporma anya ti plataporma na isumot ta, awang garon mapanunot kao. Alaga, uri pa kasdya tinalagda kayo, namnamaan dalat tamot, ano anya kayo mat, iserbisyo yung. Tatan ka awa mo plataforma kanya yon at da kanya-kanyang department anya ti pangiganan nyo offices nga iganan nyo han lang ni mayora han lang ni vice da kayo itrabaho yo, do not frustrate your people, han nyo nga upayon ida, ibiyag yo ida, kin agbiag kayo as human being, not just a politician. Kada tayo, we pray for a better Salcedo. And the best Salcedo, hanla ko mga better Salcedo, the best Salcedo. Anya di jay, pag titinulungan tayo. Tayo ko na tayo, no pagariyan nyo ti ayat, panagserbi,
No, go beyond justice. Haan lang nga required ngamin kaaramidet. No, lampasan tayo. Agbalin nga great dito ili tayo. Everybody. Kada kayo nga leaderess, da kayo nga dadtoy. Ado ti talent ti Salcedo. Parwarin nyo. Dagita talent. Daan nyo nga tipden. Nakadado nga talent. Dahil ko matiparwarin nyo. Tapno haan lang nga mamam mo, umimprove, sumaya at dahito nga ili tayo. Alay kararagan tayo dagito nga nagpapili. Hambay nga nagpapili, napili. Hambay nga napili automatic. Dahito panangidaulo nabinpintas, at daan tinapasaya at nga katatao, kabibiyag. Mari na dagiti tattao. Kinulitan tayo, agsubli tayo, ijesal mo. Nagmayat nyo ti kunanan, nagasat taong agtalik iti apo. Wala, ibaga kada kayo nga nangabak kakabsat, congratulations. Awanan ti in advance na ta, nalpas mo ten. Kas kuna tayo, amin nga naisagot kada tayo, inga nga to tayo, agsubli, nagapukin ni Apo Diyos. Para kumakin ni Apo Diyos. Kukwa kumaamin ni Apo Diyos. Aramidan tayo ti panagdato. Sagot na gapuken ka, gaputi ayat mo, idatun mikin ka, awatem ka tidak. Tinapay ken amin agasat isuda iten mi bayat panagbiag mi kanhen kararwami bagi kehen biag mi tiksati panag nami naranya kadalan sagot na gapuken ka, gapu iti ayat mo, idatun miken ka, awatem ka tidak. Tinapay ken ken amin agasat sudat iten mi bayat panagbiag mi kanen ti kararwami bagi kehen biag mi piksati panag nami naranya kadalan. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo, watan na kumaday ito daton kadagita imam, ket may paayo pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan ng iglesia na.
Apo iroknoy mi ken kada iti sakripisyo apagdaydayaw, apagyaman mi kadagiti amin nga imparparabor mo kada kami, insagot mo ida, no pay awan pa ken nakaikarimi, ipaay mo kadi nga iroknoy mi ida, apakaidaydayawan tanagan mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Andadan sa gaiti ako. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Rikit tumbeng. Podnoonay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag na nayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Rambakan mi asi aayat ti ipapatay na, ipaduyak-yak mi tinabyaga pamati ti panagungar na. Or-orayan mi tinatalged anamnama, tinagloryaan a panagsublinan to ditoy daga, anansata makidanggay kami kadagiti sa santos ken amin nga angheles, amang ibunan nagken kagat konami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Dios, dagiti amin nga apaswan. Ti langit ken dagat, namnutay ni bagay daydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana ikatwan. Podnoon ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gubuwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinam kati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama iboyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananugbot, ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatahi kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, kadagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati, Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim.
Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amaikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Esos kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaidayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam kaldaw ito'y, ti kanenmi ti patinayon kaldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, o manugot ti suliso. Isalakan na kam ketidake. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay ni Heso Kristo, anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw, ti aganayon na dinto agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken. Iti napakumbaba, ken managayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari nga umay kakanya, ngam ti may sala nga sa mapaimbagton. Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutam to'y biyak kukin kararwa. Tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, babae maladay to'y numu. Tapno agserbiak ka si pupod mo, aging gatungpal to'y biyak ko. Tati ayan
Keti asim sila puti kiret ko, keti bilin mo iso aputi bagnos ko, ngagturong kinapuno. Tati ayat mo iso aputi biyak ko, keti asim iso aputi kiret ko, keti bilin mo iso aputi bagnos ko, ngagturong kinapuno. Sila umaputoy panunod ko, pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko, pinalek ko ken kaidaton ko. Iyawat ko ken katiyamin ko, usarem kada puto'y adipen mo. Surum ngagbiag itilinteg mo, inagdalek laeng ken ka wapo. Tati ayat mo iso aputi biyak ko, keti asim iso aputi kiret ko, keti bilin mo iso aputi bagnos ko, ngagturong kinapuno. Tati ayat mo iso aputi biyak ko, keti asim iso aputi kiret ko, keti bilin mo iso aputi bagnos ko, ngagturong kinapuno. O Apo Jesus, sumay ka, dito'y puso kag naed ka. Ikutam to'y biyak kukin kararwa, tapno jak to may sinaken ka. Tati ayat mo iso aputi biyak ko, keti asim iso aputi kiret ko, keti bilin mo iso aputi bagnos ko, ngagturong kinapuno. Kumararag tayo, tumakder tayo. O Diyos, babaan dahi ti tinapay at araon ti kararwami, inted mo metlaeng kadakam ti sakripisyo a pagyaman mikan ka, ket iso ti makaisalakan a sakramento ni Kristo nga anak mo, saranayan na kam kadi babaan dahi ti sagot mo agubwayan ti pigsa ken ragsak, tap na napaspas nek ti panagserbi mikan ka, ket maikari kami amang gunod kadagiti baro, aparabor mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Maidawat dagiti nagfile, ken automatic nga napili, taaglinyada dito'y sangot adda kararag para kadakwada. Ito'y sentro apaglinya kay nga Kristiyan. Sumango kayo dito'y. Tumakder tayo, makipagkararag tayo, kadagito'y nga kakabsat tayo.
Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. My dear brothers and sisters, let us pray that God, who is love, will enkindle our hearts with the fire of the Holy Spirit. Give us an ardent love for others like Christ's love for us. Let us pray. Blessed are you, Lord God of mercy, who through your Son gave us your marvelous example of charity and the great commandment of love for one another. Send down your blessing upon these your servants, who so generously devote themselves to helping others when they are called in times of need. Let them faithfully serve you in their neighbor. We ask this through Christ our Lord. Amen. Ti Apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Naimbag abigat tayo amin, Apo. In kayo iti amin na lugar, ket pagbalinen nyo'y dangadala. Bunyagan nyo ida, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglagi penyo nga adda akto dita. Laglagi penyo, di kay to panawan.